Bon bini na Devocional, mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende y alaba Dios hunto. Mi ta check e siguiente versiculonan. Mateo 2, versíkulo 1 i 2. Hesus a nase na Bètlehèm den region di Hudea tempu Herodes tabata ta rei. Djis despues, algun hòmber sabí di Oriente a bin Herúsalèm. E sabionan a puntra, Unda e yu resien nasí, e rei di hudiunan, ta? Nos a mira e strea ku ta anunsiá su nansementu sali, i nos a bin pa dun'é homenahe. Mateo 2, versíkulo 1 i 2. Haleluya! Tata Santu, danki. Danki ku bo a stima nos, ku bo a manda bo úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Kristu Hesus, danki. Bo a obedesé ora Tata a manda bo i bo a bini mundu pa salba mundu. Motibu pa selebrá nos tin, pasobra nos ta mira hopi amor. Danki. Danki pa e hòmbernan sabí ku a buska e yu resien nasí pa dun'é homenahe. Danki, o Dios, pa nos tambe buska Kristu Hesus, pasobra nos tambe por dun'é homenahe. Danki pa bo amor, Tata. Danki ku nos, meskos ku e sabionan, nos por tin un enkuentro ku Kristu Hesus i pa medio di dje un enkuentro ku bo, Tata. Tata, bendishoná nos. Bendishoná nos, Tata, pa nos duna abo, Tata, pa nos duna Kristu Hesus, pa nos duna e Spiritu Santu di Dios homenahe. Pa nos duna bo homenahe, Tata, awe i tur dia di nos bida. Mi ta pidi bo pa loke nos proponé asina aki, nos kumpli kuné. Mi ta pidi bo bendishoná nos. Mi ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!